Abo sini thaichuk. Oi, o ai ne ekdom hai chet chet khaimani abo to tongkho. Naigadi ba, bwrwi phunukgadi kisa sing thaichuk. O jang baksa bisingo bo. Kok kwrwi de kaisa, je buphang bisi bwthai bang bo sob somoi no tola wngo hinwi abo tola tikhlai bo wngsoka amoni bagwi no wa ma rwkha. Ayang teibo tongo oro, obo kaisa tongo, sini photo bo tinta tongo do, haphano bisi thaikha obono kotor ta. Tei kisa tongo yang. Obo thaikha bwla na. Na komla, komla bo thaijak o. Komla bo thaikha. Haphano o komla khe chikon chikon ko tokha khe sijak ta. Obo thaikha de kisa. Oboni jat juda. Oboni jat juda. Obo hwnkhe kwtwi bur bur twi sogo o sor. O puila phunukmani abo khe amrapali. Omo khe tamo sida obo bo a jat no haphano obo khe kwtwi ma khe twi. Hwnkhe kobo. Obo jat, obo khe mwkhwi chana khe se hamo. Tam takla se torya sa, obo bo kotorma kotorma wng bwla. Bathai se thaya taklai. Taklai bwthai bwthai, thaya khe bo bwthai kotor se. Muya mana na, tong bwla bising bising. Ai, koro bo tongo. Sibuk rok de malai kha? Sibuk rok? Obo muya. Hai te sana naigere obo. Omo hai hingke ke, omo hai chikon jat hingke kaisa kwnwi bai no phaisa. Hingke bwle muya no bwle ba? Obo phanya. Tei, khanap. Soni rogo i ko ani. Omo busu bahar mano saidi ma. O kaisa bai phaisa. Hingke aste aste wasu khumui thana ke bwle. Omo kya. Tani si khina bwle. Tei kisa tongo aro jat. Abo obo ya, abo wabam se, abo saya. Baba, kaisa sajak ba. Bwtwi khibi sao. Ang bo ani mobile bai video tisai tong tiro, hwnkhe ani logini video khlai tongo, nang si si siya. Bo bo video khlai tongo. Tei bo bathai bwswk bang. Phang. Baksa kosole, koso obor thala. O chikon tete, bo obo bubar banai, obo bwtwi thaya jat chwngnai sang papa. Ha? Omo hai khe, omo hai wngkha mane bo tai thaya. Tai hinai? Obono jisa sori rwnai mane ri phen khai rwkha khe sonibar, mongolbar bo thaisinai ta ama. Chini dragon bubar da nukpaikha. Chini manai chini. Manai bubar, sotro manai bubar ta. Ang khe manai bubar. Bosok bo thogo, bokong bo thogo, manai jot kaisa khina twi joto khaimani manai. Ringwi tongwi sabo. Twi rwjak, aboni bagwi twi pungwi kwlai thop thop wngwi tongkha, aboni kes kes wngjak. Norokni risi kalai tongkha bwle. Sido. Muya phunukgadi kwbangma. Nasingno tongo, naikhe ba. Muya to bisi kwrwi. Tokhono obo bwswk bakni mano naikhe ba. Ei, yongrak se. Aswk kotorma. Aswk bahai mano. Isi kaisa phaisa wngno bwle. Imono phaisidi. Ma, kolom thangkha. Tawaro thampui mar gana. Thampui mano sema. Mangso paijak, mangso muya sa khai chana. Uswkang o muya phaimani dino. Prai ano jingkha. E thampui rwkdi. Thampui pa. Allergy wngkha, tei phano thongma ba. Borokni chana muchungmani bwswk kotor sana, jeswk kosto mandi, ekdin khe pogwi thango, teisa chana khe teisa thangya. Omo bo tini chakhai songnai, tei bwswk rok photo kwrwi. Tophano yakni no thok mangso rwo, laiphang tongo, laiphang kisa rwo, chakhwi khaija. Akhol, akhol, akhol thamano. Tai yang to nuhya nala. Obla bono lakhon de ba? Mahaliya tai no ya kwbang chaba. Isuk se phaisa lai thongha. Muya khukbaikha, hwnkhe obo bo sini nokno oro khe baratiya rok tongo. Borok tabuk nogo da tong sirok to siya, muya bom tong soka hinwi oro, oro khe bongni bising, oro tamo khai to siya borok, oro borokno khaina mwkhang no suna borok bo. Hwnkhe ang bo belai bom tong kha, muya aswk bom tong wngna hinwi daboti rok tei muya rok kisa sui talangna hinwi khe oro sui tongo, hwnkhe bwsa motogwi tong soka hinkhe. Muya bwswk kotor kotor tongo. Bwswk kotor kotor. Omo khe jotono kotor. Kotor kotor tongo, tei bo khe ang tola thangliya ni bagwi se. Thaichuk kisa khagwi. Thaichuk kisa khagwnai. Thaichuk to mung sokya ko, emne o Amrapali jaga. Wngkha bo wngya, buphango bo muya, hwnkhe bono khagwi muphunna nango. Hwnkhe koi ekta khangnai, joto khagya je kormo kormo je bokhorok wng tongnai, bono hwnwi khangnai. Hai hwnwi ang logini bai kwnwi phaimani, emne obo do jotono tola se wng tongo, haino masugwi tongkha, ang baratiya se masugo hwnkhe ba, obono kisa je bokhorok wngkha kumun kumun no hwnwi khaknai, hwnkhe obono khagwi tonwi rwkhe bo munai. Thaichukni bisingo jotoni kothokno ani mote khe Amrapali no wngjago, aswk kwbangma thaichuk chakha ang, alka thaichuk rok aswk hamjakya, obono hamjakma hai. Norok le bobo hamjak, ani mote khe Amrapali aswk best nangjago. Hwnkhe chini Amrapali bo tongo, tei kisa Amrapali ni jat no wngna, tei kisa variety jat abo khai, hwnkhe abo bo kwtwi no, tophano abo teibo twi obo ni saphano obo khe ojon te.